Nir malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV channel, banɛ ruac kɛ rik tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Warrap State, kuɔlɛ la kamdiɛn kɛ ŋuɛni jiɛc ɛn Bor tin ti kä lɛr rɛy wec kä Mayom kä Unity State, ɛ jɛn dan banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca la do̱ tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2025, ɛ jɛn go̱r ni wä bä nyuak a yɛ kɛɛl ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ, ŋu mi tɛɛr kɛ mɔ kiɛ ŋu mi cɔr la̱a̱t bä jɛ nyuak a yɛ kɛɛl ɛn kɛ jɛn lär ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛn wä yɛn bia jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ wä dee lär ti dee kɛn cuɔp mal a cup. Ku subscribe kä Nuer Online TV channel, mi kɛn subscribe ni wän, kä go̱r ni wä ji̱n bi ja nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Cu jɛ pär wee jɛn wä ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany. Ban cu kä lɛr ɛmɛ. Ruac ɛmɛ mi bi kɔn liŋɛ, ruac mi ca lat pan kɛ cäŋ kä 4 kä pay 3, ruɔ̱n 2025. Ca lat ni ɣöö ci ko̱r cɛ rom kam ŋuɛni Nuääri kiɛ jiɛc ɛn Bor, ala White Army. Nɔ cikɛ rom kɛ dee cɛ la dee Kiir Mayardit, you know. Kɛn ŋuɛni ti kɛ ŋuɛni kɔn tin jiɛn rɛy wec kä Unity State, kɛnɛ dee ni Kiir Mayardit tin te rɛy wec kä Warrap State, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. You know. Mɛn ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ wa ci ko̱r mɔ cɛ rɔ la̱a̱t kiɛ ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk kam ŋuɛni ti la ŋuɛni Nuääri kɛnɛ dee ni. Wa ko̱r mɔ ko̱r ɣɔ̱k, you know, ɛ tɛ̈r kɛn ɣɔ̱k. Ca la do̱n ɛ ko̱r mɔ mi ca jɛ tɛɛr ɔ wa ŋuɛni Nuääri jiɛn kɛ rɛy wec kä Unity State, cikɛ wä kä Warrap, you know, wä kɛn ɣɔ̱kiɛn ti ca naŋ kumɛ Kiir Mayardit kiɛ dee ni SSPDF, wä kɛn kɛ no̱o̱ŋ, kiɛ wä kɛn kɛ ka̱n. Wa kɛn tëëkɛ gua̱th mi cik rual thi̱n kɛ kɔr gua̱th ëë ci wä, mëë ci kɛ nɔk ci kɛn kɛ wä naŋ rɛy wec kä Warrap. Ɛn gua̱th ɛmɔ, cua ɣɔk tɔ̱tɔ̱ cua bi luɔc jɔk SSPDF. Ɛnɔnɔ. Kɛ gua̱th ëëdan luɔc kɛ jɔk wa cukɛ nyieny kiɛ cu ko̱r mɔ cu tuɔɔk. Ɛn täämɛ pan kɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2025 cu tuɔɔk kä ɣöö ci ŋuɛ̈ni ci rɔ̱diɛn nyɔk mi ji̱m kɛ rɔ̱diɛn kä ɣöö bi kɛn ɣɔ̱kiɛn tɔ̱ bi kɛn kɔ luɔc jɔk gua̱th ëëdan ëë cakɛ naŋ thi̱n. Kä ɣɔ̱k ni wa kɛm kɛ buɔ̱m kä kɛ, ɛ di ni SSPDF. Wa ko̱r mɔ cɛ yiëth ɛlɔ̱ŋ, kɛ la ca mi ti di̱t ɛlɔ̱ŋ cakɛ duec thi̱n rɛy wec kä Warrap. Ɛnɔnɔ. Kumɛ luɔ̱nykɛ jɛ kɛ Kiir Mayardit kɛnɛ ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuääri. Mɛn tuɔɔk, ka̱n ji̱ buɔ̱ni ka̱n kɛ lat duundɛ ɣöö ca la nɛ ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛn update dan di yɛn liŋ kɛ rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Unity State. Kam ŋuɛ̈ni Nuääri kɛnɛ dee ni SSPDF kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k tin kɔn ti la naŋkɛ. Ni ciaŋ, ala wa ji̱ Warrap kɛnɛ ni kɔn ti kä Unity State la kɛn ɣɔ̱kiɛn la kɛn kam mac kamnikiɛn. Bi nɛy ti bikɛ jiɛn bi kɛn kä Warrap, bi nɛy ti kä Warrap bikɛ nyɔk jiɛn bi kɛn kä Unity State bikɛ ɣɔ̱k bi kɛn kɛ kual kiɛ bi nɛy jiɛn bi kɛn ɣɔ̱k nyɔk kɛn kui̱c ɛmɛ. Nɛmɔ jɛ rual dan ti thi̱n. Alo ca thar kä mɛn dan mɛn ku duɔ̱ɔ̱r wec ɛ ca jɛ ŋäc duundɛ ɣöö ɛn jiɛc ɛn Bor la jiɛn ɛ bɛ kɔ ka̱n mi ca ɣɔ̱kiɛn ca kɛ kual. Jɛn ruac dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ naan go̱o̱r di nyuak yɛ kɛɛl, ko̱r ɛmɔ cɛ but thi̱n pan, kua kui̱ni duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ wä thi̱n, duundɛ go̱o̱r jɛ ɛn wä bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Mi tëëkɛ lär mi ti di̱t mi ci ben ɛn rɛy wec ɛn wi̱ni mi, bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl, bia tekɛ mal, bye bye.